Nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg cov saib hmov thiab tshua sawv daws. Zoo siab ntau uas tau rov los ntsib sawv daws dua ib zaug ntxiv nyob rau hmo no thiab. Hmo no yog hmo xiab 6 lub 8 hli ntuj xyoo 2020. Los ntsib sawv daws nyob rau hmo no, kuv vam thiab cia siab hais tias tag nrho peb niam txiv zej tsoom Hmoob thiab txhua leej txhua tus sawv daws tseem ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, thiab sawv daws nyob muaj kev haum xeeb nrog rau yus tej kwv tej tij, yus tej txheeb tej ze nyob rau yus qab vaj tsib taug uas cheeb tsam yus nyob thiab yus lub teb chaws. Sawv daws nyob muaj kev kaj siab lug, tsis muaj mob muaj nkeeg, tsis raug mob raug ntsaj, qhov ntawd yog ib qho tsis yog kuv xwb os, tag nrho peb sawv daws yeej cia siab li ntawd. Los ntsib sawv daws nyob rau hmo no, ces kuv yuav los tham ib qho me ntsis txog xov xwm hais txog kab mob COVID 19 muaj kev sib kis nthuav txav nyob rau lub sij hawm tam sim no kiag na. Ces kuv coj caw tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws sib coj los mloog xov xwm ib qho me ntsis tso, tag ntawd kuv mam li ho los tham ua lwm lwm yam txog kev ua YouTube thiab teb ib tsoom phooj ywg sawv daws cov lus nug. Yog li ntawd txuas ntxiv no mus kuv coj caw tag nrho sawv daws los sib cog mloog hais txog xov xwm kab mob COVID 19 muaj kev sib kis nthuav txav kub ntxhov thiab sai kub tshaj plaws nyob rau lub sij hawm tam sim no. Ntiaj teb los txog rau lub sij hawm tam sim no uas yog hnub xiab 6 lub 8 hli ntuj xyoo 2020, suav sau tag cov tib neeg kis mob yog 19,415,000 leej neeg kis mob. Nyob rau ntawd cov uas kho zoo lawm yog 12,188,295 leej neeg kis mob. Cov uas twb tau tag lub neej txoj sia lawm yog 711,627 leej. Ho nyob kiag li hauv peb teb chaws Viet Nam, cov neeg uas kis mob yog 718 leej. Nyob rau ntawd cov uas twb kho zoo lawm yog 381 leej neeg. Cov uas twb tau tag lub neej txoj sia lawm yog 10 leej. Ho nyob kiag rau hauv peb lub nroog Theej Huav no, ua phaum mob tshiab uas COVID 19 nyuam qhuav rov qab sib kis nyob rau lub sij hawm ib ob hnub peb hnub uas dhau los no no ces twb ho kis ib tug lawm thiab. Giám đốc Sở Y tế peb lub nroog Theej Huav no uas yog yawg Trịnh Hữu Hùng hais paub hais tias Theej Huav nyuam qhuav muaj ib tug tib neeg kis kab mob COVID 19 tom qab uas lawv coj tus poj niam no mus kuaj lwm ib. Hnub no kiag lawv twb xa cov mẫu bệnh phẩm mus rau lub Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương kuaj ntxiv lwm ob thiab lwm peb es mam li ho tshab tawm ntxiv thiab. Raws li xov xwm hais paub hais tias tus poj niam no hnub nyoog muaj 54 xyoos, nyob rau lub phường Quảng Vinh lub nroog Sầm Sơn peb xeev Thanh Hóa no. Ua ntej ntawd tus neeg uas kis mob no ntes tsheb ntawm lub xeev Đà Nẵng los rau Thanh Hóa, nyob koom ib lub tsheb uas muaj tus neeg kis mob COVID 19 620 nyob rau xeev Hà Nam. Thaum lub sij hawm los txog rau peb lub nroog Thanh Hóa no yog thaum 6 moos sawv ntxov, nws los nres tsheb nyob rau lub huyện Quảng Xương hnub 28 lub 7 hli ntuj xyoo 2020. Tas ntawd nws mus nws lub tsheb maiv mus rau lub zos Nam Bắc, phường Quảng Vinh lub nroog Sầm Sơn peb lub xeev Thanh Hóa no. Thaum los txog tsev, tus neeg uas kis mob no kuj mus khai báo y tế, tas ntawd ces nws rov los hauv vaj hauv tsev los nyob los caiv hauv tsev lawm. Tab sis raws li tsev tshuaj Sầm Sơn hais paub hais tias suav txij hnub 28 lub 7 hli ntuj los txog rau hnub xiab 4 lub 8 hli ntuj xyoo 2020 no, nws los caiv hauv tsev tab sis nws kuj tsis nyob zoo hauv tsev, ho nws kuj mus saib yus tej txheeb tej ze es mus ntsib tau 13 leeg txheeb ze lawm thiab. Tsoom hlob tswj hwm kev kuaj kho mob hauv peb lub xeev Thanh Hóa no twb coj kav cov coj noj coj ua nyob rau lub nroog Sầm Sơn no kom yuav tsum saib xyuas kom zoo cov tib neeg mus los thiab kaw lub zos Quảng Vinh no tsis pub neeg mus los tuaj rau hauv lub zos ntawd. Nyob rau ntawd kuj muaj txog 13 leej neeg uas kuv nyuam qhuav hais los ntawd tau ntsib tus neeg uas kis kab mob COVID 19 no. Yog li ntawd 13 leej neeg no kuj tau coj mus cách ly thiab tso lawv tej ntshav coj mus kuaj nyob rau Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương kom paub meej seb 13 leej neeg no puas tau kis tus mob COVID 19 no los tsis tau. Tam sim no tus neeg uas kuv hais tias kis mob COVID-19 no twb mus kho mob rau lub Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương lawm. Nyuam qhuav zoj thaum lub sij hawm 4 sij 30 hnub qaij uas hnub xiab 6 lub 8 hli ntuj xyoo 2020 no kiag, yawg Vias Đình Nam, lwm thawj cub tij coj kav lub xã Quảng Hùng, lub nroog Sầm Sơn hauv peb lub xeev Thanh Hóa no kuj raug đình chỉ công tác, los yog tias raug tsoom hlob muab rau lub txim tsis pub nws tuaj ua hauj lwm li 15 hnub nkaus. Nws lub txim yog tsis mob siab rau txoj kev tiv thaiv kab mob COVID-19. Nyob rau lub sij hawm uas kab mob muaj kev sib kis nthuav txav thiab kub li lub sij hawm tam sim no, tiam sis nag hmo yav hnub qaij uas yog hnub xiab 5 lub 8 hli ntuj xyoo 2020 no, muaj ntsis los nag me me xwb ces txheej hlob hauv lub nroog Sầm Sơn hu xov tooj rau yawg Nam, yog tus lwm thawj coj kav lub xã Quảng Hùng, kom nws mus ua txoj hauj lwm tiv thaiv kab mob rau txhua txhia tus tsoom laj pej xeem. Tiam sis nws hais tias yog los los nag es nws tsis nrog lawv pab pawg ua hauj lwm mus kuaj thiab tiv thaiv kab mob, mus kuaj cov pej xeem uas los nram lub xeev Đà Nẵng nruab nrab teb chaws los rau peb lub xeev Thanh Hóa no, es nws nyob hauv tsev nrog poj niam me nyuam xwb. Yog li ntawd txheej hlob tswj hwm lub nroog Sầm Sơn thiaj li rau lub txim rau nws đình chỉ công tác tsis pub nws tuaj ua hauj lwm li sij hawm 15 hnub nkaus. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg cov saib hmov thiab tshua sawv daws, li nej nyuam qhuav saib thiab mloog tas los ntawd yog kuv los tham ib qho me me lus lus txog qhov tias kab mob COVID-19 hauv ntiaj teb no thiab kab mob COVID-19 nyob rau hauv peb teb chaws Vietnam. Tshwj xeeb mas hais txog tus poj niam uas 54 xyoo nyob rau lub nroog Sầm Sơn peb lub xeev Thanh Hóa no kis tus mob COVID-19 no, thiab thawj zaug uas kuaj no ces twb yog dương tính lawm na. Ces lawv tseem rov qab theo dõi los yog saib xyuas ntxiv, kuaj ntxiv lwm ob lwm peb tej thiab li ntawd na. Tab sis tam sim no tab tom kho, kuaj es coj mus cách ly kho mob lawm na. Nyob rau lub sij hawm uas hnub xiab 5 ko los txog rau hnub no ib hnub nkaus xwb na yom, ces tus poj niam no ces nws twb raws li hais ko ces nws twb ntsib tau 10 leej lawm thiab. Ces nyob rau 10 leej no no ces lawv twb tso lawv tej ntshav thiab uas coj mus cách ly na, thiab lawv yuav ua, nyab laj tias yuav mẫu bệnh phẩm no na yom, coj xa mus rau Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, lawv mus kuaj thiab seb uas 10 leej uas tau ntsib tus poj niam uas kis mob no ne, nws puas kis mob thiab los tsis kis mob no na. Yog kis mob no ces yuav coj mus kho rau ib qho chaw kho, ho yog tsis kis mob no los yuav tau coj mus cách ly no na. Ho lawv yim neeg, lawv cov yim neeg uas ko los kuj tau coj mus cách ly tag nrho lawm thiab. Ces peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb nyob rau tom vaj tom tsev, pem vaj pem tsev, peb mus khwv noj khwv haus tej, mus liaj mus teb xwb ces qhov no ces peb kuj tsis muaj ib qho tias yuav txaus txhawj heev thiab. Tab sis yog peb ho mus rau tej tab laj tej kiab khw, mus rau tej qhov coob coob neeg no ces yog tsis muaj hauj lwm tseem ceeb ces peb tsis txhob mus mus na. Kiag li hnub no kiag tsoom hlob tswj hwm peb lub xeev Thanh Hóa no twb tso tawm ib co ntaub ntawv hais txog hais tias sawv daws mus qhov twg los yuav tsum ntoo daim ntaub npog qhov ncauj, tsis tas li los coj kav rau txhua lub hiam hais kom txhua lub sav thiab txhua lub zos nyias nyob nyias vaj nyias tsev, zos caiv zos, sav caiv sav, hiam yuav tsum tau caiv hiam thiab tsis txhob mus mus los los li ntawd. Nyuaj nyuaj rau txoj kev tias kuaj thiab kho mob COVID-19 no, vim yog cov mob no mas yog ib co uas kis yuav yooj yim kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd qhov uas yus yuav pov hwm tau yus tus kheej zoo tshaj plaws ces nyias caiv nyias vaj nyias tsev. Ho yog tseem ceeb yuav mus tiag tiag no ces sawv daws npog daim ntaub npog qhov ncauj no na. Qhov no yog ib qho uas xov xwm ces coj los tham thiab ceeb toom li no rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog tsis tseem ceeb ces peb sawv daws ho tsis txhob tawm tawm mus los thiab. Sawv daws nco ntsoov tias sawv daws txoj sia muaj nuj nqis tshaj es dhau tej nyuag kab mob no lawm no ces sawv daws yuav mus khwv noj khwv haus mus dab tsi los sawv daws mam mus na. Ces hnub no kuv los ntsib ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws los txog rau lub sij hawm tam sim no xwb. Es muaj dab tsi no los peb mam ho sib ntsib nyob rau lwm zaj video clip na. Es sawv daws nyob zoo.